Hello, good morning everyone. Sab manu ke happy Palm Sunday. Moi aro moi la khandan side pura apni khan ke salam punchai di ase dei. To aji Sunday special Palm Sunday laga naam pura moi kipa nohoile kipa ekta apni khan ke share kuribo koi kena etu video tu banai ase. Moi laga followers hobo dibi, non followers hobo dibi, sab equal ase. To apni khan first to last tak sai dibi dei. To aji moi share kuribo thaka to moi half of the year to moi jungle te he survive kore. Kile mane moi laga source income eku nai. Moi to eku government job kura bi nohoi. Moi nijor depend kuri kena thaka manu ekjon ase. To jungle te jabo, kheti te jabo, aro enaka na, moi tu enaka thaki half of the year tu na. To kipa nohoile kipa ekta apni khan ke jungle laga related na ekta apni khan ke share kuribo koi kena ani dishe. To apni khan sai thakibi, moi etia apni khan ke dikhai dibo de. To chalo. To sadi khan, etu ase, etu jungle laga ghas ase de. Etu bishi lamba bi nohoi de. Tai bishi lamba howa toh 3 feet, 3 feet eman tak he hobo de. Etu laga na. To etu ki dawai ase koile, etu murgi laga pok na, murgi laga pok. Moi khan laga kotha pura toh asani pura handrak koi de. Aro Sangtam kotha pura toh hana shak na, hana shak koi. Aro Nagamese pura toh murgi laga pok enaka bi koi moi hisab te toh na. Alag toh moi najane. To etu ase de. Etu moi khan etu singi kena kote murgi laga pok toh thakibo, tate rakhishe koile ek din pura he tai khan harai jai de. Etu murgi laga pok tu bishi danger ase etu na. Etu moi khan TT powder khan, ki ki khan, petrol, diesel dhalile bi tai khan toh najai de. Bishi deri loi de etu hata bole. Hoile bi etu pata toh lui singi kena moi khan dhali rakhishe koile na, ek din pura he tai khan harai jai de. To bhal pura sabi, etu tu asani pura tu nohoi, moi jungle te pura loi kena bishi bisara piche te jungle te pura he pai kena etu ai kena etu laga laga ase de. Etu tu seeds pura olai de, tai laga seeds na bijon pura he olai de. Bijon tu ai kena dhalishe koile etu pura olai. Aro eman asani pura bi nolai tai tu na, eneka ase de. To apni khan bi pok thakishe koile, murgi laga pok thakishe koile, comments down kuribi. Enaka hoile moi etu dangor howa piche te moi etu seeds tu bijon tu bhal para rakhibo aro apni khan ke pothai dibo. To aji laga video tu yate para khotom kuribo. Aro etu nishina related video apni khan sabole mon thakishe koile, apni khan comments down kuribi etu bi. To chalo, next video te log kuribo de.